Si nan ta bin biba na Boneiru, e ora e prosedura ta un tiki mas largu, pasobra mester di e permit di trabou atrobe ku ta via SZW i nan ta huntu ku e permit di trabou nan ta vraag aan mes ora tambe e permit di estadia. Pa esei ta e formulario, nan mester prueba ku nan tin un kontrakt ku e doño di trabou. E doño di trabou mester por prueba tambe ku tur su impuestonan ta pagá, ku e no tin un debe òf e tin un areglo. Mester prueba tambe unda nan ta bai biba, no un adrès so, pero mester por deskribí unda e persona ta bai biba. Kiko mas? E doño di trabou tin ku atvertí e vakatura ku e tin den su kompania promé ku e puntra pa un estranhero por bini. Hopi bia tin sierto funshonnan, sierto beroepen ku tin un vrijstelling, pero tur mester wòrdu aangemeld na plenchi di trabou, pasobra plenchi di trabou tin un bista over di e merkado laboral, nan sa kua vakatura si tin hende na Boneiru òf kua no. Anto basá riba esei nos ta tuma tur e formulario, e petishonnan. SZW ta bai over di e parti di labor. Nan ta investigá si e doño di trabou por haña un permit pa e por tuma e estranhero den servisio. Ora esei a tuma lugá e ora ei nos ta hasi e parti di residensia. Manera un persona tin un permit di trabou, ora ei nos ta hasi nos chekeo si tur kos ta en orde, e ora ei nos tambe ta duna un permit di residensia huntu ku e permit di trabou ku SZW a duna. Hulandes Europeo òf di e islanan ta mesun prosedura. Nan tambe ta bin en aanmerking pa un verklaring van rechtswege ku ta un admishon legal. Dus ora ei pa nan tambe e rekisitonan ta un tiki mas ménos. Nan mester tin nan kopia di pasport, prueba ku nan tin un entrada, nan tin un doño di trabou, nan mester di un lugá unda nan ta bai keda, un verklaring, òf nan ta keda ku un hende, òf nan tin un huurcontract di un kas òf di un apartement, nan tambe tin ku prueba. Nos mes ta puntra pa e parti hudisial. Komportashon, papel di buena kondukta, nos mes ta hasi e parti ei pa hulandes, anto nos ta beoordeel e aanvraag. Si tur kos ta en orde, e ora nan ta haña un verklaring van rechtswege pa nan por keda biba i traha riba Boneiru, na Boneiru òf un di e otro islanan di Karibense Hulandes. Nan tin e derechi, nan ta den Reino Hulandes, si nan bin for di Kòrsou, Nan ke si tin un doño di trabou ku ke duna nan un trabou, nan por traha. Pa tur hulandes i amerikano tin e regla ku nan por keda 180 dia ku fakansi na Boneiru òf e otro islanan di Caribisch Nederland. Ya, esei ta e regla ku tin. Pero hopi bia nos ta haña nos ku hende ku ta bini anto nan ke traha. I bai bin entre e islanan òf ku Hulanda. Pero esei semper tabata asina. E regla no ta un regla nobo. 180 dia nan por keda, anto si nan tin e intenshon pa traha, e ora ei sí, dentro di 3 luna nan mester hasi un petishon na imigrashon pa un atmishon legal.